Раҫҫейри литература Чӑваш Енри Константин Иванов ҫулталӑкне Аслӑ Ҫӗнтерӗве тата Чӑваш чӗлхи кунне халалласа Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци иртрӗ. Вӑл паян чӑвашсем пурӑнакан пӗтӗм тӗнчери хулапа ялта пулчӗ. Чӑваш диктантне ҫыракансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Кӑҫалхипе пӗтӗм чӑвашсен диктантне виҫҫӗмӗш хут ҫыраҫҫӗ. Пытарма кирлӗ мар, юлашки вӑхӑтра чӑвашла калаҫакансен те, тӗрӗс ҫыракансен те йышӗ кӑштах йӑшни сисӗнет. Тӑван мар чӗлхепе калаҫакансем чылай. Мероприятие йӗркелекенсен шучӗпе, пурне те пӗрле пухса диктант ҫыртарни хут пӗлӳлӗх шайне тӗрӗслеме тата тӑван чӗлхене аталантарма май парать. Пӗрремӗш пысӑк тӗллев вӑл хамӑр чӑваш ҫыннине хӑйӗн ҫырулӑхне мансан кайтӑр тесе тата унсӑр тӑтӑшах усӑ куртӑр тесе ирттерекен мероприяти ку. Ҫак пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырни питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Чи пӗрремӗшӗ вӑл эпӗ хам чӑваш грамматикине, чӑваш диктантне мӗнле ҫырмаллине тӗрӗслетӗп. Иккӗмӗшӗ вӑл, эпӗ шутланӑ тӑрӑх, эпир ҫакӑ хамӑр чӑваш чӗлхине пысӑк шая ҫӳле ҫӗклес тени тесе шутлатӑп. Хамӑр тӑван чӗлхене мӗн таран пӗлнине тӗрӗслетпӗр. Тепӗр чухне эпир вулама-ҫырма пӗлетпӗр-ха, анчах та эпир грамматика пайӗнче ҫав тери нумай йӑнӑш яратпӑр. Тепӗр чухне ҫакна эпир хаҫат-журналта та асӑрхатпӑр. Тепӗр чухне йӑнӑшсем кайкалаҫҫӗ. Тепӗр енчен чӑвашсене ҫутта кӑлараканӗ ҫакӑн пек чӗлхе пире парнелесе хӑварнӑ. Ӑна эпир ӗмӗртен ӗмӗре тытса пымалла, сума сумалла. Унӑн чапне татах та ҫӳллӗ шая ҫӗклеме вӗренмелле пирӗн. Вӗренни кӑна мар, тата ҫитӗнекен ӑрӑва ламран лама парса хӑвармалла тетӗп. Ҫакна татах та ытти ҫулсенче тытса пырсассӑн, татах та ҫӗнӗлӗхсем кӗртсессӗн маншӑнпа питӗ аван пулмалла. Иртнӗ ҫулсенче диктант тексчӗсене Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер тата Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Марина Карягина хатӗрленӗччӗ. Кӑҫал диктант текстне Леонид Маяксем паллӑ чӑваш ҫыравҫин хайлавӗнчен илнӗ. Пӗчӗк салтак, кам ачи эсӗ? ыйтрӗ палламан ҫын. Петюк вӑтаннипе пуҫне тата аяларах усрӗ. Текста паян тӗрлӗ аудиторисенче вуларӗҫ. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Чӑваш наци радиовӗпе тата Чӑваш наци телевиденийӗпе Герман Лебедев ячӗллӗ виҫҫӗмӗш интернат-лицей вӗрентекенӗ Лидия Кузьмина диктант ҫыракансем патне ҫитерчӗ. Харпӑр хӑй ҫырнӑ материала тӗрӗслеме вара электрон почтипе ярса памалла пулнӑ. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ педагогика колледжӗнче чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи Ева Лисина, Леонид Петровпа Геннадий Дегтярев ӑсчахсем вуларӗҫ. Вӗренӳ институтӗнче ҫырма кӑмӑл тӑвакансене текстпа чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенӗсем Александр Степанов, Римма Гаврилова, Ирина Диярова паллаштарчӗҫ. Текстсене паянах тӗрӗслеме тытӑннӑ. Ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗтӗмлетӳсене Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн сайтне вырнаҫтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.